Atención. Aviones recogen agua del río Sena para combatir un incendio forestal cerca de París. Esto es lo que está pasando y ya se volvió tendencia en todo el país. Y aquí viene lo que muchos no sabían y te va a sorprender. ¿Y tú qué opinas de todo esto? Déjanos tu comentario aquí abajo, te leemos todos. Y escribe la palabra rojo en los comentarios si quieres más noticias como esta. Síguenos en Pulso Viral.